Scream kiti movie hi slasher movie ahin, kithatona thusim ahi. Hiche movie a ghost mask kibuto hi mi khat lele ahipon, mi tamtah ahin, hiche ghost face hi amang uvin mi athat jiuvin ahi. Hiche movie hi kum 19 a kona anoilang ho vet din phalna kapepoi. Bem TV video hin thusim ngai jouse le family ho nabonun chibai kahin bol e. Movie kipatna hin Laura Crane akimun, ama hi blind date na ahungin, pasal khat anga ahin, restaurant sunga atoutou jengin ahi. Phat chomkhat jouvin akihoupi ding pa in phone le message ahin bolin, call a ahin seidan chu ahile, na restaurant sei chu kamu hih beh in, kahung lhung tai, ahinla kakivaimo in, neihung pui thei ding ham, road langin hung vahdoh in atin, Laura chu akoudoh tai. Road ningkon khat ahin phah phat a chun phone a akihoupi pa chu a-o ahung chom tai. Hichun ghost face khat ahungin Laura Crane jong chemcha a asun chen deh in adalha tai. Hichun Laura Crane thatpa chun ghost face chu aladoh in, avon ho jong asun in avahdoh tan. Ama hi amin ahile Jason Carvey ahi. Lampi a Jason in amel hetpi numei khat Tara Carpenter kiti hi amun, aga kihoupi jap in, ahivangin avah mang paipai lhon tan ahi. In alhun phat in ghost face mask chu closet sunga akoi in, hikeu chu hilouvin mask chom khat jong chutengle costume dang jong akikoi in ahi. Ama hi aloi khat Greg kiti toh umkhom ahi. Greg hi in a ahin holmo tai, hichun Greg in phone ahin bolin akihoupi in, mohseh a ipi dinga teacher nu natha ham atile, Jason in, mark eipeh lhom jeh a katha ahi, katha pet a chu anom lheh jenge atin, Jason le Greg hin Carpenter te inko hi abon uva tha chai ding ati lhon ahi. Hiche laitah chun ghost face o mongmong ahung ging kit tan. Ghost face in insunga kaume, neihol in atin akiholsah tan ahi. Jason in jong ahol hol in ahile, fridge sunga Greg thilong abong abai in amu tai. Hichun ghost face chu ahung sohdoh in, Jason chu chemcha a asun in, asun chen deh jengin athat tai. Abana scene ahung kikhel in, Sam Carpenter hi Doctor Stone koma ache in, lha ijat ham a kona therapy a dinga che ji ahi. Chule Sam in aseidan ahi, alungboi in ajeh chu kapa chu serial killer ana hi in, hiche jeh a hi kei hinkho hi tijat umtah ahi e atin ahi. Hiche a Sam in kapa ati hi Willie Lo ana hi in, ama hi Scream part masa langa serial killer chu ana hi e. Hiche part na conspiracy theory chi khat jong aumin, hiche chu ahi ahile Sam Carpenter jong hi mi atha ahi e tia mi jousen ahetsoh u ahi. Hiche Sam hi a boyfriend pa jong atha a, atahtah chu ahi mong ahin. Ajeh chu ama jong hi a boyfriend hi akilhen khel dan ahi. Chuin Doctor Stone toh chun akinel nel lhon in, akinel khopset lhon jouvin, doctor kahi in, kei dinga hitobang case hahsa ahi. Ajeh chu lawyer kahi lou jeh in kithopi thei ponge atin akikhen lhon tai. Abana Tara Carpenter akimu in, ama hi Sam Carpenter toh ucha ahi. Chule apatna a Greg le Jason chun amani ucha hi atha got lhon ahi. Hinlah Greg le Jason chu ghost face mask dangin athat tan, amani hinkho chu abeilo ahitai. Amani hi flat na aumkhompi mi tamtah aumin, hiho chu ahile Quinn Bailey ahin, Twins Chad ahin, Mindy chule Mindy girlfriend Honey chule Ethan ahiuve. Hiche a hi flat khat na umkhom ahiuvin. Sam chu in a ahung lhun phat in anaonu amu jou tapon, Quinn koma adoh le Quinn in jong party a ache e atipeh in. Hiphat chun Tara in jong party a achena a chun pasal khat toh insunga ache got lhon laitah in aga kidelpi uvin, anaonu hi aga puidoh le uvin ahi. Tara vang chu alunghangin, kahinkho kathu ahi e, ka unu hijongle chun iti nangin nadeidei banga kaum thei ding ham, ati ahile a unu chun, phat chesa chu achesa ahin, haimil jongleng midangin ahaimil lou jeh a, nang chunga kei jeh a boina aum ding kati ajah ahi e, atipeh tai. Sam hi mithat miphalou kiti a conspiracy theory jeh a chu mi lah a jong vahdoh behseh ji lou ahitai. Tara ahin puidoh jou jong chun numei kon khat jong chun aga househ uvin, tolthat numei tin video jong record abol uvin, in langa Chad in Tara akihoupi in, Sam in abol hi adihmo poi. Ajeh chu nalaigui kijoppi ahin, hijeh a hi nangailut ahi e ati. Chule hiche a hin Chad hi Tara toh akingai dan ahi. Sam jong jan langa a new boyfriend Danny toh akimuto in, ajeh chu alungboina jouse Danny koma hi asei le alung ol dom ji ahi. Hichun Chad in inchung langa kona Sam chu ahin kouvin, gangchel in hungin Sam atin, Sam jong alhai to loi chel in ahi. News a Jason le Greg thi thu akijah in, Sam jong akicha lheh tai. Gangchel a khopi hi dalhah ding, anaonu kipuidoh ding ti agot ahitan hinlah, aumpi hon, ima hi gangchel a gel aphapoi chule, nalungmo lai ahin, imacha mo bol hih in, nakivenna lama nakisuhmo thei ahi e, atipeh uvin ahi. Hichun akihoulim u le, Van kiti police officer khat in achanu Quinn hi ahin call in, chule Sam ID card hi Jason thilong muna chu kimu ahin, inquiry a nahung u ngai teitei ahi e tin bureau lama ahin kou tan ahi. Sam achanga ache got le, Tara in achanga ache ding chu anop lou jeh in ajui got tan. Hichun Richie kiti pasal khat in Sam ahin call in, alah a ahile ghost face mask khat in ahin kihoupi in, adanglam sa lheh jeng in ahi. Ajeh chu Richie hi athi ahitan, Sam in aphone a kona Richie number hi adelete hai ahi. Chule Jason le Greg bana Sam toh Tara hi atha got thu jong ahin seitai, hiche ghost face mask kibuto chun. Lampi kah a Sam le Tara chu ghost face chun adelkhum in, tha ding atitan ahile, hinla vangphat umtah in Sam teni in akidelpi lhon in ajamdoh lhon tai. Hichun ghost face in Sam teni ucha chu adeldel in, shop khat na ajamlut lhon in, hinlah shop ma jong chun koimachan ahuhdoh jou pon, alelam in shop sunga jong chun ghost face chun mi khat athat lo tai. Akisel lele laitah uvin, a shop neipan jong meithal a akikap topi vangin, ajo jon in shop neipa jong chu athat tai. Hiphat na chun police ahung vahlut pai tan, killer jong chun ghost mask chu adalhah in ajamdoh tai. Bureau a ache lhon in, hiche lai hin Scream 4 a legacy character Kirby Reed ahungin, ama hi FBI special agent ahi. Chule hiche ghost face case hi ama in handle ding ati ahi. Chule Sam college akai laiya Kirby hi a senior a ana um ahi. Hijeh a hi Sam toh akiheto in ahi. Shop sunga kithatona report ho chule Scream ghost face mask ho chu a report ahung lhungin, hijeh a mask khat chu ahile 2011 langa Scream ghost mask khat jong aumin, hiche laiya chu Charlie le Jill hi killer ana hi lhon ahi. Chule Kirby Reed in Charlie hin chemcha a eina sutkha ahin, ka oi a hi tuchana a mark umna lai ahi ati. Chule apatna a kithat Jason le Greg koma mask um jong chu Scream 5 a ana kimang kha ahin, hiche mask hi Richie le Amber in ana man lhon ahi. Sam le Tara in hiche khopi hi dalhah doh ding ati lhon vangin dan in aphal poi. Ajeh chu investigation kibol chai tokah seh a, amani hi khopi adalhah theilou lhon dinga ga ana kinei ahi. Ahung vahdoh lhon phat in reporter ho chun thu ahin dong tauvin, alah uva chun numei reporter khat aumin, ama hi Gale Weather kiti ahin. Ama hin ima ahung doh a ahile, ahou jong ahou nom lhon pon, ahou lhon vangin akinahpi lhon tho in ahi. Ajeh chu hiche Gale Weather hin Sam chungchang thu a ajihna a hi, alamlou a ajih a killer hi Sam ahi e ti thu ana sut dan ahi. Abana Doctor Stone chu ghost face mask chu ahung kit in, ahung that in, a in umna in. Hichun Sam Carpenter file chu ahung kilahdoh in, chea jong hin mask adalha kit in, hiche hi Scream 3 a ghost mask adalha ahi. Hiche thu hi Kirby Reed toh Van akihou lhon in, hiche killer hin ipi angaichat aum ahidem, chule ipi dinga mask adalhah jingjing ham. Hijeh a chun amani jong chun Scream 1 a konin Scream 5 kikah lah a killer ho detail ho sese chutengle information ho jong abonin avetoh kei lhonin ahi. Langkhat a Sam le aloi ho jong ghost face mask hin ipi angaichat ahidem ti mama chu ana gel uvin alungkham lheh un ahi. Ghost face jouse hin a movie u hitsah ding atiu ahin, Richie jong chu chuti bang mama a chu thi ahi. Hichun ahin gel dan uva chu ahile franchise kisem ding nostalgia dinga character thah hung lut jingjing ding ti agotna, hiche jeh a chu Richie jong chu thi lo ahi. Chuteng abona tha kit ji ding kiti a, athusim che dan chu hiti a chu horror tah a sem u ahi. Ahile serial killer chu tobang ahile Sam pa hi la athi tan, Sam hi atha nom ding ahi e, chule acha hing hoilou ding tina ahi. Hichun abon uvin akigingmo gam tauve. Jana news a chun police ho prime suspect chu Sam Carpenter ahi ati thulhut ahung geng tai. Ajeh chu road laiya jong mi toh akidel e tin anaonu agapuidoh a akinah nau video chu ahin viral sah uvin. Tara, Mindy chule Chad ahungin, keihon vang nang killer dingin kagingcha himhim pouve atiuvin, alungboi jeh u chun agalhem uvin ahi. Chule team khat a i um diu ahi tin akivop uvin, atoukhom lai chun side lang khat a apartment a um Danny chun Sam te ho flat lang chu ahin vet le Sam umna room a chu Ghostface aum ahi. Danny in Sam ahin call vangin Sam in phone alapoi ajeh chu aloi ho room a um ahi. Hichun Ghostface chun Quinn ahung that tai. Hiche ahin numei khat keu hilouvin Sam toh Tara hi tha ding ati ahi jeh chun ahol in ahile Danny in jong window a konin ladder ahin doh in khat khat in ahung vah phei uvin ahi. Sam toh Tara vang chu asoh cha lhonin Anika kiti nu vang hi ladder chunga akal pet in ahot lha tho tan ahi. Police ahungin investigation abol un Sam alungkham lheh tai. Danny ahungin ahung lhemin ahile Sam vang alungmo tah jeh chun koima atahsan thei tapon ahi. Hichun officer Van ahungin achanu thi chungthu chu alungnatpi lheh jengin ahi. Chule hiche case a kona hin kei jong eiladoh tauvin, ahivangin kachanu kithana chungthu a hi phu kalah thotho ding ahin, Ghostface hi kitha tokah seh a kalungdam lou ding ahi tin akitep tai. Hichun Kirby toh Gale ahung lhonin mun khat a apui uvin, hiche a hi theater lui tah khat aumin, hiche theater hi Scream movie dinga shrine bang jeng ahi. Scream Part 1 a kona Part 5 chan geiya thil jouse chu aumin ahi. Hiche hi Jason le Greg in ana sem lhon ahin, Sam in jong apa mannikin avein, adam laiya ahoulimna ho chu alungmitlha in ahung kilangin, hiche a kona chun apotdoh jouvin, plan asem uvin, Sam le Tara hi achangseh a sol lele ding, chuteng le adang ho sese in guhthima vetlhih ding tia kihoutoh u ahi. Ahivangin hiche plan hi fail del tai, ajeh chu Ghostface in Sam phone ahin call in, Gale Weathers in a kaum e, ken nang bon kajui poi atin, a location chu track abol uva ahile atahbeh a chu Gale Weathers in a um ahi. Gale hi a BF pa toh aum ahin, phone in Ghostface in ahin call in, phone a akihoupi pet laitah chun Gale BF pa chu athat in, ajou chun ama jong ahung kidelpi tan ahi. Thal a jong akikapto lhonin hinlah vangset umtah in Gale chu Ghostface in chemcha a asunlih tai. Sam le Tara in ahin dellut lhon vangin avaigei tai. Sam jong alungna tan, kei jeh a hi hitia hi mi jouse aboi jing jeng ahile, kei athi dingin kipedoh tange atin, hinlah aloi hon, hichan chu keihon neina huhdoh doh u ahin, hinlah tua hi keihon kahuhdoh diu ahi e tin, akinopto uvin team hoitah in akisem tauvin ahi. Ethan hi alah uva achom choma vah mang jing jeng ahin, hichea hi ginmona achang jing keiyin ahi. Chule plan abol tauvin theater a Ghostface hi challenge bol utin, tha thei ahi ahile hiche laiya tha dinga akigot diu ahi e tin akihouvin. Chule officer Van jong chu akihoupi uvin panpina athum uvin officer pu in jong henge tin anom tai. Aboina hi amaho lah a hi culprit khat aum ahin, hiche jeh a hi plan jouse fail jing jeng ahi. Train sunga jong chu Mindy le Ethan hi train in adalhah kit na train danga tou lhon ahin, adang ho sese chu amasa a che a Ethan toh Mindy hi anung langa hung lhon ahi. Hichun Mindy le Ethan ngah louvin theater a ache uvin, hiche ahin khat ho che mang kah chun Mindy hi Ghostface in train sunga public lai tah in mi mu lou kah chan chemcha in asun in ahi. Athi deh chet in, hinlah hospital lang alhung tai. Theater sunga Sam agache in apa mannekin chu agave kit in ahile apa chun, kamanchah hi kila in lang, nang jong killer hitan, tin alungthim in ahung kilang kit in ahi. Hichun officer Van in ahin call in, theater chu nangho dinga danger ahi, ajeh chu Kirby hi FBI agent ahipoi, ahin tin Sam chu ahin hou tai. Tara le Chad chu Ghostface in athat go in akidelpi in hinlah Chad chun Ghostface khat chu avoh lhuh ahitan, amaitomna a Ghostface lahdoh ding ati ahile, Ghostface dang khat ahung lut kit tai. Hiche Ghostface hin Chad ahin sunlih tan, Tara toh Sam ajam got lhon ahile, Officer Van ahung vahlut kit in, hiche laitah chun Kirby in Ghostface chu meithal a ahin kap le Officer Van in Kirby joh chu ahin kap in, hiche laiya hi thusim ahung kihong pan ahitai. Hichea hi Ghostface khat lele ahipon thum ahiuvin, amasapen hi Officer Van ahin, abana Ethan chule Quinn chu ahiuve. Sam toh Tara hi suhgenthei deh a tha ding ti tohgon anei u ahi. Hichea hi Officer Van in achapa khat Ghostface plan chu alolhing lou a thi aum ahijeh a chun hiche hi asuhbulhit got ahi. Part masa langa conspiracy theory a Sam min akisuhset jing jong chu Officer Van chanu Quinn bol ngen ahi ti jong akihedoh tai. Ajona in Billy Mask chu Sam akibuto sah got in athat got tai. Hichun lungthim lungthim a ahung kibol uvin, Tara in chemcha akimat in Ethan chu asunin ahile, Quinn in Tara chu thala akap khatai. Hichun Sam toh Van jong akidel lhonin, chunglang peh a konin ahung khel lhasuh lhonin, Van chu athimil jengin, ahung kin khah phat na chun, achangseh in ana um tan ahi. Chomkhat jouvin, Ultimate Ghostface in Van chu ahin call in, chomkhat set akihou lhonin, Officer Van jong chu Ghostface hon mi atha dan bang uvin, Ultimate Ghostface in asunlih tai. Hichun Ghostface chu ahung kimu in, amaitomna ahin kilahdoh le Sam ahitai. Ethan ahing nalaiyin, ahivangin Kirby jong ahung thou kit in akaplih tai. Ajona a Mindy jong hi public place a kisukha ahijeh chun vangphat umtah in hospital a gangchel a alhut uva ahile ahuhdoh jou u ahi. Chad jong vangphat umtah in adamdoh in, Sam in apa mask akikoi got vangin Tara aum phat chun apa mask chu apaimang tai. Ajeh chu Tara avetkol ding ahijeh a le lampi chom akilhen ahitai. Scream 6 thusim hichan ahin akichai tai. Na comments u ngeitah tah ho le na ngailut nau jeh in kakipana simjou lou kahin phonge. Ka video hung kit tengle kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabonun mangpha.